Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Je suis Charlie Martel. Ma olen Karl Martel, ütlesid paljud Euroopa traditsionalistid ja rahvuslased peale seda, kui 7. jaanuaril 2015 aset leidnud terroriakti järelainetusel karjus terve liberaalne Euroopa teissugus sloganit. Nimelt olid tol päeval islamiterroristid tapnud pahemäärmusliku ja kommunistliku prantsuse satiirilehe Charlie Hebdo toimetuses 12 inimest ning kogu progressiivne maailm kaunistas oma sotsiaalmeediakontosid prantsuse lippudega ja leinas nagu hüüdja hääl ühe hukkuva tsivilisatsiooni kõrbes Je suis Charlie. Toona jäi poliitilise korrektsuse tõttu paljudel märkamata, et Charlie Hebdo lõikas täpselt seda, mida oli aastaid külvanud. Neile tuli järele nende enda tegevuse viljad ehk moslemi sisserändajates terroristid. Loomulikult ei toetanud satiirilehe toimetuse kommunistides liikmed äärmusislamit ja ISISe terrorismi. Ei, kus sellega? Nad viskasid profet Muhamedi kulul isegi nalja. Ent nad juhtusid olema piisavalt lollid ja ideoloogiliselt pimestatud, et mitte aru saada, kuidas prantsuse miljoniteni küündiva moslemi kogukonna tuha all küdev islami terrorismi leek ja sotsialistide immigratsioonipoliitika omavahel seotud on. Rääkimata sellest, et kunagi noolib tõusva islami leek Uolbekilikus vaimus ahnelt nende enda unelmaid ning hävitab ideoloogiaid, mis algselt islami Euroopasse üldse importisid, eurosotsialismi ja liberalismi. Peale 12 inimese surma läks maailmas lahti laus lein, milles kogu progressiivne inimkond kümbles vastastikuses indulgentsi andmises. Kõik olid head inimesed, kõik armastasid rahu ja kõik olid Charlie'd. Vahepeal leidis aset Kölni 2015-2016 uusaastaöö massi käperdamine ja liberaali sisse õpitud naeratus Saksa hipsteritürukute huulil tardus hetkeks, kui nende sõnastiku lisandus uus mõiste Taharrush Kamea, noorte moslimimeeste käperdamis- ja vägistamismäng avalikus ruumis lõdvema riietusega ringi liikuvate naiste peal. Kognitiivne dissonants andis ennast tunda kaua, kohalikud ja internatsionaalsed lobjakad sildnad üritasid Kölni vägistamisest teada andvaid kodanikke alguses sõimurahe allamata. Ent kui politseisse hakkas 2016. Aasta jaanuari algusest peale laekuma juba sadu ja sadu kuritööteateid mitte ainult Kölnist, vaid ka Hamburgist, Dortmundist, Düsseldorfist ja Stuttgartist, pidi avalikus leppima tõsiasjaga. Merkeli poliitika tulemusel Euroopasse imbunud tuhanded noored isased käivad mööda Saksamaa linnu ringi ning mängivad Anno Domini 2016 islami vägistamismänge. Sel hetkel oli Facebooki indulgentsi filtrite vahetamine veel huvitav vaheldus, aga õige varsti enam mitte. Sama aasta 13. novembril tuli Bataclani rünnak Pariisis, kus ISISele ustavust vandunud islamiterroristid tapsid 130 inimest, haavatuid oli 413. Siis lõhkes 2016. Aasta märtsis Brüsseli lennujaamas pomm, tappes 32 ja vigastades rohkem kui 300 inimest. Siis tuli 14. juuli terrorirünnak Nitsas, kus rahvahulka ramminud veoauto rataste all hukkus 84 inimest. Ja siis hakkis machete mees 20 inimest Saksamaa rongis. Ja siis lõikas ISISe mees Saint-Étienne de Rovary kirikus missad pidava isa Jacques Ameli kõri läbi. Ja siis sõitis sama aasta 19. detsembril Rekka Berliini jõuluturule ja tappis 12 inimest. Ja siis sõitis 7. aprillil 2017 Usbekist islamist rahvasekka ja 4 inimese tükke koristati Stockholmi tänavatelt. Ja siis toimus Manchesteris terroriakt ning surma sai 22 inimest ja haavata 59. Ja siis kraabiti juba Barcelona Las Ramblase peatänavalt 13 inimese tükke kokku ning üle 100 inimese oli haavatud. Ja siis vahetasid terve Euroopa ja õhtumaade liberaalid kasvavas tepos enda Facebooki piltidel filtreid ning kogu ilmamaa staarhukkamõistjad ja Sven Mikserid vaatasid nõutult pealt ning rääkisid nagu ühes suust. Need olid argpükslikud rünnakud meie väärtuste vastu, me ei allu terrorismile. Ja jälle olid kõik Charlie'd ja Las Ramblased ja Bataclanid ja Berliinid
ja je suis paremale ja vasakule, je suis üles ja alla. Eiffeli torn lipuvärvidesse ja tühjusest kõlisevad kõned valjuhäälditesse. Ent liberaali silmis hakkas nõutus muutuma millekski hirmu ja kognitiivse dissonantsi häguseks seguks. Je suis tundus üha õõnsamana, leinavärvid Eiffelil üha luitunumatena. See kõik juhtus alles 2-3 aastat tagasi ja seda ei saa nii naljalt unustada. Je suis, ükskõik milline Charlie, kas või Charlie Brown, aga peaasi, et mitte see, kelle traditsionalistid ja rahvuslased välja käisid, Charles Martel, Euroopa haamer, kes 10. oktoobril 732 peatas katoliiklastest frangirüütlitega Poitiers lahingus moslemite invasiooni Lääne-Euroopasse. Ei, mitte mingi hinna eest see, kelle mälestust me 2 päeva tagasi ka objektiivis esile tõime, kui Euroopa viriilse vastupanu kehastajat islami invasioonile. Viriilsuse ja meheliku mentaliteedi puuduse käes vaevlev sotsialistlike pensionäride Euroopa teeb vananeva sotsiaaltädi valiku. Ta vibutab näppe ja kohendab prille kõigi suunas, kes tema valikuga nõus pole. Neil on relvad, meil on šampanja. Selle lause võiks muuhulgas ühtlasi kirja panna Prantsuse revolutsioonist alguse saanud modernse Euroopa hauakivile, mille tellimisega hakkab käesolevaid protsesse vaadates olema juba suhteliselt kiire. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi toimetaja.